umafuna kapena uli ndi chilakolako choti ukhale gospel musician, munthu woimba nyimbo zauzimu. Lero ndi tsiku lako ase. Ena ake anakambapo kuti ineyo ndi Mulungu tinatayana kalikale, kuti amene uja ndi Ambuye anasemphana. Koma chimene sadziwa nchakuti pamene panachokera ubale wanga ndi Mulunguyo sakupadziwa. Ndi chimene chinandipangitsa kudziwa kuti chimene ndikuchitachi tsopano ndi utumiki. Chimene achita yawo timatchula kuti gospel industry. Pali ziwiri: gospel music ministry, gospel music industry. Ndiye pano papo kuti kwalowa ambiri amene akangoti chuma chathawa kapena asaka ndalama, they think kunena kuti nditulutse nyimbo ya gospel. Ndikufuna lero ndiyankhule ndi akhristu anzanga, anthu okhulupirira Yesu Kristu. Sindifuna ndiyankhule ndi anthu a church. Ndifuna ndiyankhule ndi anthu amene amadziwa chilungamo. I am the way, the truth and the life. Amene amadziwa ameneyo. Sindifuna kulankhula ndi aliyense amene amangothamangira ku church chipitepite. Ndifuna ndiyankhule ndi anthu amene amafuna Mulungu. Chimene chavuta ku gospel music, chimene I think ambiri amene akudziwa nthawi imene ife timabwera pa gospel scene imene inali 2001 tikubwera kumene ambiri chimene timafuna ndikudziwa Mulungu, kuntumikira popanda malire, komanso kupemphera kosalekeza. Imene inali foundation ya church ya chaka cha 2000, 1999, 2001. Ndikuti nthawi imene yoyo mu gospel music dispensation imene machoka pamene popo, the only person amene anakwanitsa kapena awiri anakwanitsa kuchoka dispensation kapena nthawi ya gospel music yakale imene ndingatchule mayina ngati awa: Ethel Kamwendo Banda, Wycliffe Chimwendo, Benjamin Goma, Reverend Chimwemwe Muhango, Chivumbulutso Bandi, Katawa Singers, Sadzi CCAP Singers, Chris Kantuzi, Chimwemwe Mizaya, kagulu kamene kajaka kakuti kapenanso ndichule na Masalima Singers momwemo, aku Adventist amenewo ndichule magulu angapo. Akuchoka akulu awawa kumalowa nthawi ya ife. Ndimakhulupirira kuti chimodzi chimene Chauta anachita nchonena kuti Chauta yemwe uja amene sitilozerana uja amadzivumbulutsa yekha amene ngati manenayo amene ndimadziwa mkatimo, amene wena amanena kuti nantaya. Ayi ndithu kagulu kamene kaka kanabweretsa revolution ya gospel music imene ndimakumbukira nthawi imene anthu amagwiritsa ntchito ma keyboard, nditi ma beat ta ma keyboard ndikumayimba, anthu kumavina nkumasangalala. And Katawa Singers nthawi imene inali yakuzuzu munali anthu amene ndikuwadziwa ngapo ngati Thoko Katimba, Eliza Kajali Kaunda, Thomas Oden Ntala, Nyauhango amene wa chemwali amene ndingango wachona Nyauhango zoti kani mbale wanga ngati Muhango sindidziwanso, koma no, every time I went to watch them ndimamva an urging kapena an inkling yoti ndipange ndiyimbe nthawi imene. So kuchoka dispensation ya anthu awawa, kuchoka nthawi ya anthu awa kubwera mu nthawi ya anthu, I believe kuti chimodzi chimene Mulungu anandigwiritsa ntchito nthawi imeneyo ndikusintha gospel music pa Malawi imene imamvekera, komanso maganizidwe a anthu kuti gospel music ndiye kuti mukhale anthu odandaula, kapenanso mukhale anthu okuti mudzivina makulasi Paulo ndi Sila kapena zinzake achina njonjonjo. And when I came on the gospel scene, inabwera ndi nyimbo yoyamba timati adzanka amamva. Nthawi imene ndimatulutsa nyimbo imeneyo ndiyo kuti ndikuchoka ku FM 101 Power ngati DJ wa 101. Amene akudziwa DJ wa 101 nthawi imeneyo sanali munthu ofuna za Mulungu, sanali munthu osaka Mulungu, anali munthu kuti
amara kafika pamalo anthu amadziwa kuti pabwera ma DJ 101 and chiliyonse chimene ufuna umachipeza ma club ma entertainment places used to give us chiliyonse chimene ufuna amatipatsa anything we want because of that status, and showbiz was my life. And chaka cha 2000 I think kumapeto, and I remember tsiku limenelo ndinapita kunyumba kwa mzanga wina wake wakale Vincent Konyongo anthu imene yagwira ku MBC Radio 2 ine ndili ku FM 101 ndende tapita kumene kuti macheza la mulungu lake la mulungu limenelo ndimene amaphunzitsa pa TV po anali abusa timati Covington aku Blantyre Baptist, anali sanali Malawi, anali munthu wa America. Koma no ine namuza Vincent Konyongo that day kuti I think lero linali Sunday, I think lero ndipite ku church, and I went to Mkoloko Assemblies of God nthawi imeneyo Bishop Andrew Duale achichepere ali achinyamatako asanafike pa president wa Assemblies of God, tinamba kugwira ntchito imodzi nthawi imeneyo and zinazo zinapita uko. But what I'm trying to say ndijonena kuti kuyangana kale nanga kumene machokera kuti mulungu anandipulumutsa anandipanga ndinamudziwa kuchoka pa TV wina akakulankhula kumudziwa bwinobwino osati uja timaphunzira ku Sunday school kapenanso amatiuza ina ake. So that time ndinapita church for the first time after a long time. Nthawi imeneyi ndikubwera ndi gospel music yanga ndimakhulupirira kuti mulungu ndine mmodzi mwa anthu oyamba kubweretsa some kind of contemporary gospel music ku Malawi. Not only ku gospel ndinali mmodzi amene ndinagwiritsidwa ntchito kusintha the landscape ya music ku Malawi, because if I remember video yanga yoyamba ya adzayankha amamva ikubwera pa TVM ndimakumbukira nthawi imeneyo kuti ngati panali munthu amene anayimba ndi anthu ambirimbiri kuvina ndi gulu nthawi imene unalibe kuvina gulu zimodzi kumavina mamachitira anzathu ena ndi ena awa kumapanga zimene zija. I was the first one kubwera ndi zimene zija, and anzanga ina anatsatira kunali the Springs, anthu amene anandipanga inspire kwambiri musically anali anyamata amene inayambira pa Polytechnic Blantyre, ina Malemu Jomo Nkunika, Chimwemwe Kamwana, Amos Soko, and the lead singer himself, Mwiza Zungeni, Sister Helen, and a number of people in there. Chomwe ndikamba nchokuti nthawi yathu sitimabwera mu gospel music chifukwa cha mavuto amu nyumba, sitimalowa mu gospel music chifukwa chokuti tikufuna kuti tipezeze ndalama zochuluka. Timalowa mu gospel music chifukwa chokuti amene tamudziwayo, amene tikufuna tintumikireyo analokhulupirika and tinamudziwa tsopano kuchoka mkati mu mtima mwako. Mulungu ukuti sakulozera wina koma yekha amadzivumbulutsa yekha mkati mwako. Ndiye zimanimvetsa chisoni kwambiri ndisanapitirire kumene zimene ndimafotokoza onera kuti nthawi zina ndikamayang'ana the gospel music world ndikamaona pena chipwirikiti chimene chili mkati mwa gospel music ya ku Malawi ndimamva chisoni chifukwa chokuti chifukwa chokuti ndinasirira wina wake, koma mwawina wake amene nasira ulindowu ndokuti ngokhulupirika. Muli anthu mu gospel music muja amene oyenda ndi Ambuye. Ine sine oweruza munthu, koma ngati mundikhululukire ngati ndisiyepo wena mundikhululukire fasi ndimakudziwani kapena mwina nangokuyiwalani. Koma no, I can honestly say anthu awa Sam Maliza amene ndimatchula Bishop Sam Maliza, I can honestly say kuti Chigo music, I can honestly say konena kuti amene ali mu mainstream gospel, Emmanuel Maseko, I can only say anganene mwachuchuchu Toko Suya ajimalyanga that she's mkazi amene ndinamuuza kuyamba kumene, and honestly I can say Toko Suya alibe luso la maimbidwe kuposa tsikana ena amene ali mu gospel music akazi, koma Toko Suya ali ndi chinthu chimene Mulungu anayika mkati mwake chimene munthu wamba sangakhale nacho, chimene chimene funa ndichikambe lero chimene ambiri alibe amene akubwera ku gospel music. Ndiye Toko Suya ndamutchula. I keep on forgetting nyamata uyu amene wako Assemblies of God ku Shefa konkuja ndamona kukula amaimba guitar pano pasa ali pa poster amene ya anthu amene akubwera ku UK kuno Paul Kachala
I can never forget that name. Nemadabo nimaiwala banji. Paul Kachala, I put him in there. Ameneyo, Simplest Bless, I think tinakumanapo kamodzi kwa kanthai yakale asanayambe, so I think asanadziwike kwambiri. Komano mwachidule ndinene chonje. Kodi ndi chani chimene chikusiyanitsa generation yathu ya gospel music ndi generation ino? Kodi ndi chani chimene chinapangitsa nthawi yathu kukhala nthawi ya revelation, evolution, zinthu kukhala ngati kuti kutakasika kwambiri kwa gospel music ku Malawi chinachitika nchani? Ndipereke chitsanzo chimodzi cha munthu mmodzi kuyamba kwanga, nkonena kuti ngati pali munthu mmodzi amene sitimamvana zinthu zambiri ndiponso timasemphana zochita. Tinali kugwirizana chifukwa chokuti tinali ndi vision imodzi. Koma timakonda kukhala ngati kukana nthawi zina ndi maseka anthu akamakamba kuti koma inu mmamvana komanso mmayambana kwa basi. Ndi Madam Grace Chinga amene anakhalapo nzanga, anakhalapo landlord wanga, komanso ndinakhala munthu amene ndinapanga promoting nyimbo zawo pa wireless for many years. Chimodzi chimene chinampanga Grace Chinga kukhala chimene anali, despite zomwe anthu anganene, despite ena kunena kuti ayi amene uja anasokoneza zakuti zinachitika zakuti, aliyense ndi munthu china chake chimalakwika. Tisaononge mbiri ya munthu chifukwa cha chinthu chimodzi kapena ziwiri zolakwika, nkuyiwala zinthu 1000 zabwino zimene amachita. Malemu Grace Chinga ndi munthu amene amati nthawi imeneyo ndimakumbukira ndimakhala Chirobwe, ku Chirobwe kwake pamusi pa nyumba imene makhala nyumba yonyasa nthawi imeneyo, and nthawi imeneyo ndiyo kuti zinthu zandivutiratu, ndimakhala kanyumba kena kake kumalipira ndithu mitengo yodulirako, koma pamusi panga pamakhala Lloyd Phiri. Timakhala street imodzi kumtunda wake, nse umene umapita mpaka na anthu amagwira amayendamo kupita ku Phiri ku Chirobwe kukapemphera. And munthu mmodzi amene amadutsa kwambiri pa nyumba panga kapena kuima kapena kumwa madzi anali Malemu Grace Chinga. And chimene amachita amapita ku Phiri. Now ku Phiri kuja sikuti aliyense amapitako kukabwera ndi chimene afuna. Pali anthu ena amakwera Phiri chifukwa chokuti akukalira pamaso pa Mulungu, akapanga complain, kubweretsa madandaulo ambirimbiri, izi sizikuyenda. Nde pali wina amene amapita pa Phiripo ngati Mose, nkukakumana ndi Mulungu, nkukalandira ma instruction zochita ndondomeko za moyo. One of them was Grace Chinga. And Mose adzikweza winayo ndi inayonso. Chimodzi chimene ndinganene chimapanga munthu olambira Ambuye mu nyimbo, mu gospel music, chimodzi chimene chimamusiyanitsa ndi anthu ena ndi kumene amakamwa madzi auzimu, ndi kutanthauza pemphero. Chifukwa choti kubwera ndi Mulungu kukukhulupirira, kunyamula zinsinsi zake, kunyamula zisomo zake, ndi kudzika mu nyimbo, ndi kutumikira wina wake nkumusintha. Si onse amene ali nacho chimenecho, ndi ochepa kwambiri. Even today I'll repeat, ndi ochepa kwambiri, ndi anthu ochepa kwambiri. Ndikufuna ndisiyanitse generation yapitayo ndi lero, kenako ndikabweretsa generation yapano palinso wina achita bwino kwambiri. Chifukwa life it's a progressive thing. Imene moyo udzipita chitsogolo and zinthu zimasintha with time. Koma palibe amasintha masomphenya a Mulungu. Palibe kaya nthawi itadutsa nthawi 2, 3, 4, 5 years masomphenya a Mulungu sasintha. Ndomwe aja ukuti anthu onse abwere pa mtanda wa Khristu kukamudziwa, akamudziwa kuti Khristu ndi ndani, Mulungu ndi ndani, akamuvomereza, adziwe njira ya mtanda, adziwe njira chimomotso. Simple and straightforward zimene Mulungu anafuna kuyambira pachiyambi. Ndiyeno aliyense amene amalowa mu gospel music chifukwa chokuti afuna apeze bread wa lero, ndiyo za lero, chakudya cha lero, apeze mafans kapena ma supporters awochuluka,
umakhala wasemphana kale ndi zimene afuna mulungu. Now here's what happens. Ndi pangeno upgrade pang'ono. When you're going past stage, there are two things. Wina amakwera stage yomweyo ndi malingaliro kuti sanja iyi ndi stage. Tsopano nthawi imene tikati stage ndi zothandiza zinthu ziwiri. Zothandiza munthu ali pa ulendo ndiye akudikira transport yake. Chachiwiri chothandiza kuti munthu wakwera pamwamba pa anthu onse kuti aonekere ku dziko lonse, atchuke, adziwike. These are two things. The other one means ministry. Afuna akwere transport imene mulungu akonzerayo adzipita kumene mulungu anena adzipita. Yachiwiri ndiyonera kuti winayo afuna kuti ndidziwike, ndipeze chuma, matumba anga akule, anthu andione ndiyendetsa magalimoto abwino. There are two kinds of gospel artists and kulibenso china. They are ministers and they are business people in the gospel. Kuyambira chalichi, ena analowa chalichi chifukwa chokuti ankafuna ntchito, nkuyamba ubusa. Ena anatsekula machalichi chifukwa chokuti amaona kuti wina wake anapanga nazo ndalama, nawo safuna apange ndalama. Very, very bad foundations. Ndema kosana, ndikufuna ndimasuke lero. Pomwe nasiya gospel music sikuti kunali kuti ndimadzitamandira kapena kufuna kutchuka. No. I'm a very, very talented artist. Sina kuimba koka nimatha zinthu zambiri. Amene akundidziwa takula limodzi kuyambira amene takula kuyambira tili wana. They know kuyambira ku school kuti ndimasewera mpira wa miyendo, I was very good mpira wa miyendo mpaka nakamenya nawo matimu a Super League. Mpaka na national team under 17 ya Malawi. Ndikabwera ku music ndiye palibe zokamba. Everybody knows ambuye anandipatsa andalitso chuluka kwambiri ukuthi wena mu gospel seko yomweyo ndati ndikusiyanitsa gospel ministry ndi gospel industry. Itayamba industry kulowerera ku ministry ya gospel mpane zinthu zidamba lawika. Amene akumbukira anthawi ya ife kale ma gospel artists alipo chepa kwambiri Malawi natchula mayina kalero. And nthawi imeneyo ku Blantyre anthu ankapita ku Blantyre Christian Center. Kumeneku kuna pangidwa band inake ngati 1 mega band. Munala osa china Ethel Kamwendo, munali anthu ambiri Jackie Kamwendo, onse imba gospel makakumana pamodzi ukapemphera pamodzi kupanga rehearsal imodzi. Panalibe udani wokuti ine ndipange ndalama zambiri kapena nditchuke kwambiri posa wina. It was called 1 mega band. 1 mega band imapanga support every gospel artist show yake. Even in Ndemwe wang'ono kwa chichepereko kwa anthu amene ndi wachulawa. When I was coming on the scene in 2001 ndikupanga launch yanga kunabwera every big gospel artist ku Malawi, name him or her. Kuyambira Ethel Kamwendo Banda, the Adams Family, Wycliffe Chimwendo, Jackie Kamwendo, the Springs, Reason Why, ndani kunabwera aliyense. And what were we doing? Elton Kazembe. What were we doing that time? Siti machaja na ndalama. Sikuti zinali zolakwika kapena zinali zolondola. Chifukwa aliyense amafuna ndalama. Komano mitengo imene timapatsana kunali kuthokozana zikomo mazandithandiza function yangayi ndatumikira ndapanga makuti chimene chinali pa mtima panga chimene chauta naikiza maine chatheka ndachikwaniritsa. Panopa ndiuze wa gospel amene sachaja mamiliyoni mwina ngochepa atu. Aliyense chifukwa wazindikira the industrialization of music yake kuti kodi chinthuchi nditopangira ndalama eti kodi ndachipanga business chifukwa chokuti amene ali in the mainstream music singachole secular, because secular has to do ndi zipembezo, has to do ndi zikhulupiriro za mdima. Pomwe when you want to sing anything else without those attachments ku dziko linalo ku midima sikuli wimba so secular. You are just doing music komano ngati nkati mwakomo mwakuda zimasokonekerabe ndilekera pomwepo. But otherwise all I'm trying to say is chifukwa cha industrialization ya gospel music kunapezeka kuti kukubwera timagulu kumaita kudziwa kuti ndikaona oimba wakuti ku Blantyre apanga show pa Robins Park ndauti ndidziwe kuti ndiona
apopo ndiona wakuti ndiona wakuti show imene ndiona wakuti ndikapita kuli Longwe ndiye kuti ndiona asilikali ndiona kwaya ina yake yaku 23 ku ndiona chakuti anapanga ndithu magulu nthawi imeneyo pepani sindifuna ndale ndi munthu ndikufuna chinene chimene chakutanaika pa mtima panga mkwiyo umene uli mkati mwanga si mkwiyo wa ndalama. No, I've never been that kind of a person who has put his eyes on money. No, amene akundidziwa bwino from beginning ya moyo wanga ndalama sina kale chimene ndimafunitsitsa ngakhale moyo wa aliyense umafuna ndalama. Koma when it came to the gospel, when it came kwa Ambuye, when it came kuimba nyimbo za Ambuye, ndimayika mu chilichonse cha moyo wanga ndalama, mzimu wanga, mtima wanga, masomphenya anga, banja langa, chilichonse. Pomwe apapa atapanga timagulu tija tinapha oimba ambiri amene amafuna kuntumikira Mulungu. Tinapha oimba atalenti chifukwa chokuti even ngakhale ndinene chilungamo kuli Longweko kaya ku Blantyre kaya ku Zuzu, ngati sunagwirizane ndi anthu awawa supita patali. Timaguluto ngati sunampane ndi wakuti ndiye kuti pa posta suonekapo. Ndiye ma organization kapena machalichi amene ali nkuthekera kupangisa mashow aja akaitana anthu ndiye kuti akaitana wakuti mudziwa kuti kumbuyo kwake kukubwera akuti mtimabungwe chimene ndikunenacho sangaitane wina wake akudziwa kuti uyuyu akangobwera kudzaimba kunoko ndiye kuti atibira amati shine. That's what they call it. Atibira shine. Abale inafika liti gospel music Malawi kumafika kuti atibira shine. Ine ndikuyamba gospel music ndikuti kunali Adams Family mati kukaimba yoka pa French Cultural Center imadzadzitsa until anamba kumanditenga ine ndi malemu gospel George Nkandawire chifukwa they saw kuti tikubweretsa something different mujani mu gospel music muja. Ende kunalibe zokangana kunalibe ndithu. Koma panopa ndimamva chisoni, mundikhululukire ndimamva chisoni chifukwa chokuti chimene tinayambira njirayi inasokonekera kale. Ine mwina ndi wa gospel oyamba mu mbiri yonse ya anthu kunena kuti ndasiya gospel music ndidzimba nyimbo imene ndikufuna. Maybe it's the first time when ananena kuti zitheka bwanji anthu amachoka ku amati secular Malawi chimene chichira kwambiri. It's not secular atu kuti mpange secular inuyo ndiye kuti kuli ma covenant chani kutemedwa mphini ena kupereka wana ku Malawi kosa zochitika. There are people apanga sacrifice makolo awo, ena apanga sacrifice azibale awo, ena apanga sacrifice ana awo, ena sindikudziwa. But I've known this for a long time kuti zikuchitika ngakhale Malawi. Anthu ena mira udaba kuti kodi kuimba kwake kumweko ni awo. Zokhala bwanji. You should know kuti pali zinthu zokuti zisisi zokuti wana ena ake ngakhale ku music kumweko gospel kapena ku mainstream music kumalawi kusadziwa. They happen in there. Kuma ina ake akulu amene akudziwa chimene ndunena akudziwa. So kukhala gospel artist ndilo waso ku praise team chifukwa chokuti post ina yake ya chimwene ya Precious Chikatiko ina ndikhudza kwambiri. For some time wakhala makamba za praise team moyo womwe chitiko praise team kunena kuti ndi chani kwenikweni. Ngati pali munthu mmodzi amene has been very very ndimaopa kujoin kukhala praise team naline chifukwa choti ndimachidziwa chimene chili mkati mwanga kunena kuti ndikangolowa njira iyi ndikhala woimba pa chalichi and mbusa aliyense akaona munthu amene uli talent safuna kusiya ndadziona kuli konse mmene ndayenda. But one thing I should tell you, amene pamene pagona no nkhani yanga praise team. Ngati praise team yanu mumadziwa kuti ndikutumikira ndipo simpikisano mupita patali.
chifukwa anthu ena chakuti adapasa mawu anthetemya, wena adapasa mawu okakhala ngati sandpaper, koma mkati mwa mawu awo muli kudzodza kokuti ngakhale amene ani mawu anthetemyawo sangakutulutse. Chinsinsi chimenecho Mulungu amayika mkati mwa munthu ndipo amachibisa. Ndibwereranso uku thokosuya kuima pa stage yapo kapena ndinene motere. There is one woman, nzimayi mmodzi amene ndimutchule apa mwina wena simudziwa. Ndimangokumbukira ndi dzina loti Tisa, kana Tisa Iwale or whatever. Kumano she was at Polytechnic and amakayambitsa praise team ku Fountain of Victory kwa Joseph Ziwa. Ndinamuuzapo mwene wake chimene anali, then ndikubwerezanso lero. People like that suzapeza kubwera mu mainstream gospel music chifukwa chokuti anadziwa kuti wanga undutumiki is business. Ndiye kuti upange compare munthu amene amadziwa ndisachile mauti gome. Gome would mean a platform, and amadziwa guwa altar yake. Kuna altar yanga inende kama kumana ndi chauta timamvana zakuti akapita ku gulu samaimbira gulu, amaimbirana iye ndi chauta. That's a difference ikulu imene anthu alibe. When you're doing your music, ngati target yako ili yoti anthu avine, target yako anthu anditame, target yako anthu amvere ndindiluso, target yako kuti anthu andigule, wasemphana naye kwayambirira komwe amana kutuma, wasemphana kutali. Chimene chikwasowa gospel music ambiri ndi chimenechi. This woman I'm talking about, God bless you, kumene muli kwa chemwali, ndikudziwa mumadziwa, I appreciate you. Tinaona na zaka zambiri zapitazo, koma I told you chimene chinali mkati mwanu, and ndimakumbukira pa ma keyboard panali abusa Samu Chidoti, nthawi imene muli kwa chichepere inuyo. And mpaka na lero sitimakumvana madutsabamu chifukwa chokuti maitenedwe anu ndimene chili mkati mwanu chimakukanizana. Chifukwa sichili chonse chabwino chimene chili chabwino kwa inu. Chinthu china chitakhala chabwino kwa aliyense, koma malingana ndi chimene Mulungu anayika mkati mwako, kwa iwe umadziwa kuti si chabwino kwa ine. Sikuti chosalolezedwa, ayi ndithu chabwino bwino, koma kwa iweyo malingana ndi chimene uli ndi kumene kupita ndi ulendo wako si chabwino. So to be able to choose zinthu ngati zimenezi, kusankha kuti ichi chinthu chabwino koma si chabwino kwa ine, nkuchikana chinthu chokuti kuona kuti chindipatsa chakuti ndi imene anthu amayitcha kuti nzeru. Yani nzeru yake si dziko lapansi, nzeru yake njake ya Mulungu, iyo kuti anthu ena samayimvetsa. Mpomwe madzapeza munthu amene achita ku zolondola, achita chilungamo, zinthu zikunthina, amene alakwitsa tsiku kuchimwa chiyambire nicho zimuyendera. Ndi ambiri a gospel zimavuta pamenepo amati ayi zinthu sizindiyendera. Mwina funso lomwe munthu ndipatsa ine kuti chifukwa chani munasiya. Ine ndinayipatsa gospel music from number 2001. Pamene ndimalengeza kuti ndasiya inali chani. That was 2024-5. Ndinayipatsa zaka zingati, about 23 years ndikupanga zimene zija. Meaning kuti utumiki wanga mu nyimbo ndinapanga kwa zaka 20 chakuti. Now posazindikira kunena kuti nyimbo zinthapangira ndalama, koma nyimbozo zimene tapangira ndalamazo zisakhale za Ambuye. Mpene nasira gospel pamenepo foni madzoni ndikangolowesa mu business anditaya andikunyera uko. Ndipo chimene chimakusangalatsani mukamvera nyimbo zanga, chimene chimapangitsa nyimbo zanga kukhala muyaya kumapitirira ukaimvera makangati yaruka dzulo, ndi chimene anayikacho, chimene ndinachibisa mkatimo, chimene ndimafuna nthawi zina nditachitsekera mbokosi chisaonekere kapena kuchithira mowa chisatulukire. All right, ndibwerera kuma praise team.
ndiye mukamapita patsogolo la praise team nkhani siya inutu mukamapita patsogolo pacha it's not about you. And I hate the fact kuti timanena kuti a praise team leader. No. A worship leader. No. Nobody leads somebody to worship. Worship imakhala nkati mwako. Koma kufuna kuti panalibe dzina lowapatsa anthuwa timangoti a leader wa worship. Fika team ija mnandi worship team kapena praise team. Ntchito yawo yakubwera patsogoloyi ndiyo kuti akambirane ndi Mulungu kuseri kachipinda kumata. Akamakatuluka kumene kuja sakhala kuti atulukako muthupi amatuluka kuzimu. Akamabwera kudzata kupanga akuyimba kungoti nyamula microphone ija amafuna asangalatse Atate. Ndakasangalala Atatewo amasangalala ndi ulemerero wawo umatsika. Ndipereke example yitere. Ndimakonda kunena mawu amenewa koma ndikudza kuti nake sangakondwere nawo. Ngati wavinitsa mwendo wa Ambuye wa Mulungu nkutere nkumati zinthu zikunkomera pansipa pamene pamayamba kudzadza ulemerero. Chifukwa Bible limanena kuti heaven kumwamba ndi mpando wachifumu wa Mulungu ndipo dziko lapansi ndipo yika mapanzi yake paponda. Ife tili pansipo. Akasangalala uku ulemerero kamatsetsereka nkumalowa nchali chimucha. Chifukwa cha uyuyu wayima patsogoloyi. Chifukwa ya uyu wayima patsogoloyi amene wapanga kale connect ndikumwambako wapangana kale connect mpamene no pamabwera utumiki. Sikuti wenda amene wantsogolera wina wake kuthekanso nchali chimucha pali wina wake amene ali mu contact ndi Mulungu constantly osasiya every second akuyankhulana. Koma chifukwa chikuti iwe anakupatsa udindo umenewo okuti every kunali pachaka pali malo aja mati malo oyeretsetsa mu kachisi wa Mulungu. Panali malo atatu panja pachikunja mkati moyera kena kuyeretsetsa kuja amalowa wansembe kamodzi pachaka kwapereka sembe. Panopa inu ndine aliyense amatha kalowa kwekha. Koma ikafika tsiku la Mulungu lija kapena loweruka kapena Sabata uyu amene wayima kutsogolo ndikukuthandiza kukutakasani kuti nonse mukalowe kumene kuja musiye matupi panja mizimu ikalowe. Amene yuyu anapatsidwa udindo wina wake. Endi maataki amene amabwera kwa munthu oteroyo sakhala mwana sakhala otere amakhala Kilimanjaro Mulanje Mountain. Lero ndafuna kuti ndilankhula ndi moyo wina wake. Ndinakusirani za gospel music. Koma ndimafuna mudziwe kuti sikuti ine ndi ubale ndi Ambuye tinasempana. Ayi. Ama ndilankhula tsiku ndi tsiku. Ngakhale ndinyamule botolo la mowa. Ama ndidzudzula komanso ama ndilankhula mwachikondi. Mwandimva? Ndi at the end of the day mzindikire. Just hold on. Chabwino ndinene motero ndithu agogoda anthu kunjaku khanga alendo osayimba fone kamabwera pa nyumba pa munthu sadza kuti munthu atani. Koma otherwise ndofuna ndikulimbikitsa iwe amene kuimba gospel music yako ikuoneka ngati sikuyenda. Talent yako simene kufikitsa patali ndi chimene umakachisaka komwe alise sapitako komwe makakumana ino ndi Mulungu wako. Usadandaula ndizokamba osakwiya. Ukapita praise team usalandala microphone musiye amene ashaine iwe kashaine pamaso pa Atate ukhala dolo posa yeyo. Chifukwa amene amagwada pamaso pa Atate amakakhala mafumu ndi madolo pamaso pa anthu. Gone bwino guys. Sikuti glass yanga kunalibe ndili nayo koma ine ndi Ambuye timamvana. Samala iwe. God bless you.